Syaqiq Al-Balkhi. Syaqiq Al-Balkhi neukheun dalam saboh ungkapan, kata meunoe. Kadang-kadang hantom tadeungoe lé Syaqiq Al-Balkhi nyoe. Soe? Rupanya Syaqiq Al-Balkhi nyoe adalah ustaz gurée Hatim Al-Asim. Hatim Al-Asim nyoe, Al-Asam, Asim na ureuëng kheun. Hatim Al-Asam, Asam nyoe, nyoe bahasa Aceh nyoe klo. Hatim ureuëng klo. Cuma mungkin sidroe ulama tapeugah klo, nyan lé phon ka jeuet hôi. Soe teungku, teungku klo, kan teungku gura bahasa. Tapi uroe nyoe hana ituri nan droe geuh, nyang ituri Hatim Al-Asam. Peue makna Hatim ureuëng klo? Apakah memang gobnyan memang ureuëng klo? Bukan. Hatim Al-Asam nyoe, Syaqiq Al-Balkhi nyoe adalah sidroe ureuëng nyang cukup trang geulinyueng, namun cukup gleh até geuh. Namun bak saboh uroe seudang-seudang beuliau seumeubeuet lagée nyoe hi, tiba-tiba trok sidroe ureuëng inong lam majelis. Watée trok lam majelis geutanyong, ingin geutanyong, "Ya Syekh, indi soal, bak lôn na padub-padub boh pertanyaan." "Ayo, silahkan tanyong," geutanyong geukheun lé Syekh nyoe. Rupanya teungoh mangat geuteumanyong, ka toe ka geuduek. Iteubiet geunteut hana geuthée ureuëng inong nyan. Iteubiet geunteut hana geuthée, jadi meurasa malée geuh. Jeuet awak laén ka meuteukui-teukui kareuna iteupeue nyan ka iteubiet geunteut. Di Syekh nyoe hana geuteupeue. Kiban pernah meunan laju geuteruskan. Jadi hana jeuet keu masalah gobnyan toe geunteut. Gobnyan iteubiet geunteut hana jeuet keu masalah gobnyan. Jadi, peue teuma nyang jeuet keu masalah? Geudeungoe cukup trang, tapi geupura-pura hana deungoe. Maka kareuna geupura-pura hana deungoe, maka ikheun lah teungku nyan klo, bukan geudeungoe sapeue. Padahai memang hana ingin geudeungoe supaya ureuëng nyoe bék malée. Nyang ban cara trok aib gob, kan? Idéh nyoe kon, dari jiôh hana geudeungoe pun asu. Beuna teuh? Ya. Nyan adab geutanyoe nyang kureueng. Hana meutateupeue urosan pih nyoe na peungoh haba gob. Sidroe syekh bunoe nyang além, nyang tasawuf, nyang toe Allah, geudeungoe cukup jeulaih tapi han geupeungoh. Puta hana geupeungoh teupeue pih. Sehingga ureuëng inong nyoe pede lom untuk geuteumanyong. Nyan sidroe syekh nyang beunama Syaqiq Al-Balkhi bunoe. Nah, bak saboh uroe geukheun lé gobnyan. Bahkan Imam Ghazali pun pernah neukheun ucapan nyoe dalam kitab Sirajut Talibin, peue teuma ungkapan nyan, "Alaikum bi khamsi khisal." Mestilah kamu di dalam kehidupan dunia ini harus mengamalkan empat perkara. Yang pertama, fa'lamuha, u'budullaha biqadri hajatikum ilaihi. Sembahlah olehmu akan Allah biqadri hajatikum ilaihi, sekedar berapa banyak butuh kamu kepada Allah. Nyoe bahasa cukup singkat. U'budullaha biqadri hawaijikum ilaihi. Sembahlah Allah sekedar kamu perlu kepada Allah. Nyoe haba Imam Ghazali juga sekaligus haba Syaqiq Al-Balkhi nyoe. Peue geupeugah, sembah, ibadat keu Allah, ukuran geutanyoe dumna treb peureulée keu Allah. Dumna le peureulée keu Allah, nyang keudumna taibadat. Oh, peureulée sithon, bék leubeh, nyang keusithon taibadat. Teuma nyang jadi pertanyaan, dumna treb geutanyoe peureulée keu Allah. Selama-lamanya, maka ibadahlah kepada Allah selama-lamanya. Ini yang pertama. U'budullaha biqadri hawaijikum ilaihi. Sembahlah, ibadahlah kepada Allah, dekatkan dirimu kepada Allah sekedar kamu butuh kepada Allah. Cuma yang jadi masalah, hana pri detik, hana pri masa, kita selalu mengharap, menadahkan tangan kita agar Allah selalu senantiasa memberikan curahan nikmatnya kepada kita. Selalu kita membutuhkan kepada Allah, maka selalu pula kita harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.